Maitei. Maitei, mba'éichapa, profe, mbo'ehára. Mba'etekópa, iporãiterei, avy'aiterei penendive ikatu hague rehe aime avei ko tembiapo porãitépe, pe momba'eguasuhápe ñane ñe'ẽ guarani. Mba'éichapa iñeñandu, profe, ime porãpa hína? Péagui iporãvéva ndikatuichéne, ajépa. Mba'eguasuete oikóva ko árape ha táva Coronel Oviedo-pe oĩ rehe heta tapicha ohayhu añetéva pe ñane ñe'ẽ, pépe nde reko mokõi mitãkuña ajépa oñembojáva, oñemoarandúva ha omboguatáva avei pe ñane ñe'ẽ guarani. Ha hendivekuéra oĩ heta ambue tapicha táva Coronel Oviedo-pe oñemoarandúva ha oñembokatupyryvéva guarani ñe'ẽ. Ha ápe oĩ chendie mokõi mitãkuña katupyry roñemongeta guaranietépe hína, profe. Aikuaa, aikuaa mokõivéva. Ha oĩve hína hapykuerikuéra heta ñandehecháva oñemoarandúva avei. Ha péango pe mba'e iporãvéva, ko'ág̃a ningo heta mitãrusu, heta mitãkuña oñemboja oñemoarandu hag̃ua guarani ñe'ẽme. Ymave oĩ heta sapy'ánte oñembohembejeguarúva, omboykeséva pe ñane ñe'ẽ, heta ñande rapicha oĩ ohasa asy va'ekue upe hague rehe, oĩ ojejurupete va'ekue, oĩ oñemoñesũ va'ekue oñe'ẽ haguére guarani. Ha péina ko'ág̃a iñapysẽ peteĩ ára pyahu, peteĩ ko'ẽ pyahu. Ha pe ko'ẽ pyahu, pe ára pyahúpe jahecha heta mitãrusu, heta mitãkuña ko'ág̃a oñembojáva, oñemoarandúva, ohayhúva ha hembiapo rupi omombaretéva pe guarani rekove ko ñane retãme. Iporã péva. Mba'épa ja'emíta mbo'ehárape mitã Vanessa? Che korasõ rory rohechávo mbo'ehára jára David ha ikatúiko emombe'umi oréve avei ha angirũ tapicha ñande recháva mba'épa he'ise ha mba'éichapa oñepyrũ ñane rembiapo ñande mbo'ehára guasu guarani ñe'ẽ avei emomandu'amína umi ñane angirũkuéra ñande rechávape. Péango aremíma aguataha hína pe guarani rape rehe, ko arýpe amboty hína irundypa po ary, 45 años aimeha guarani ñe'ẽ rapykuéri. Che mitãrusúpe ai amoñepyrũ pe ñemoarandu guaraníme, ko'ápe táva Paraguaýpe, Colegio Nacional de la Capital-pe. Ha upéi upépe aikuaa amba'apo mbo'ehára Pedro Moliniers ndive ha ha'e chereaha jey añemoaranduve hag̃ua ha oiko hag̃ua chehegui Guarani ñe'ẽ mbo'ehára Instituto de Lingũística Guaraní del Paraguay-pe. Ha upépe amohu'ã rire pe Guarani mbo'ehára mbo'esyry, cheraha jey Universidad Nacional de Asunción-pe, Facultad de Filosofía, Instituto Superior de Lengua-pe. Ha pépe añemoaranduve oiko chehegui licenciado mbo'ekuaahára guaraníme. Ha upéi ohasamive umi ára ha ambue tapichakuérandi romoheñói 1985-pe ko Ateneo de Lengua y Cultura Guarani. Ha upe guive pe tembiapo hypy'ũve ha og̃uahẽ hetaiterei távape, umi apytépe táva Coronel Oviedo-pe. Ha Ka'aguasu tuichakue javeve, táva Ka'aguasúpe voi, San José de los Arroyos, Santa Rosa de Ambusury, Yũ, San Joaquín, Pastoreo, oĩ avei Repatriación, Campo Nueve, José Domingo Campos ha Raúl Arsenio Oviedo. Umíva ha'e táva Ka'aguasu tuichakue javeve, oĩháme Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ha ohekombo'ehápe heta tapicha oiko hag̃ua chuguikuéra mbo'ehára. Pe tembiapóngo pe tembiapópengo hetaiterei tapicha oñehekombo'e ko'ag̃aite peve Ateneo-gui osẽva mbo'eháraramo haimetete 27.000 rasami ko Paraguái tuichakue javeve. Ha umi mbo'ehára riregua oĩ umi ojapóva pe mbo'ekuaahárape curso de licenciatura, umía rehegua oĩ 7.000 ko ñane retã tuichakue javeve. Ha upéi katu oĩ umi ijyvatemivéva ha'éva hína umi ojapóva pe maestría, ha umía rehegua ko'ag̃aitéramo haimete irundysa, haimete 400. jaguereko ko Paraguái tuichakue javeve. Ha ápe mbo'ehára Katia ojapóva ko'ag̃aite ha isy mbo'ehára Polonia omohu'ãma va'ekue pe doctorado en lengua guarani, ko'ag̃aitéramo jaguereko 80 ko ñane retãme. Umíva ha'e hína pe Ateneo rapykuere ko'ág̃a ko jasy porundy septiembre oúvape Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ombotýta mbohapypa poteĩ 36 años oñepyrũ hague hembiapo ha ko'ag̃aite peve ojepytaso mbarete ñane ñe'ẽ guarani rayhupápe. Ápe Katia oñe'ẽta nendive ahí mbo'ehára. Mba'éichapa mbo'ehára aguyjevete ndéve ikatu hag̃ua ikatu haguére ko pyharépe eime orendive avei ko pumbyry rupive ko ha'ete ku ñanemoag̃uíva ojohe. Ha mbo'ehára che aikuaasemi ha aipota eikuaauka avei ñande rapichakuérape, opa tapicha ñande rechávape, mba'épa hína pe ñe'ẽ guarani ha mba'épa hi'ára, mba'épa hína he'ise ñandéve. Hína pe ñane retã rapo, amoite oñepyrũháme ñane retã ha upe mboyve, ápe oiko va'ekue voi guaranikuéra, upéi ou españolkuéra ojehe'a hikuái ha péicha jakakuaa jajúva, ajéva. Ha jepémo oikove mokõive ñe'ẽ ko ñane retãme, Pe ñemombarete oipuru va'ekue español-kuéra ha peichahápe ojahéi kuña guaranikuérare, kuimba'e guaranikuérare ajépa péa hetápa omonkyhyje va'ekue ha oĩ peichahápe noñe'ẽiva pe guarani pe colonia aja ojejurujoko chupekuéra. Ha upe rire, pe ñorairõ guasu rire, pe guerra del 70 rire avei, haimetete ijoguahápe ojehu va'ekue. Umi ou va'ekue ñande ári omanóvo López Cerro Corápe, ohasa peteĩ arapokõindy una semana. Una semánante ohasa ha onohẽ hikuái peteĩ kuatia he'ihápe anive hag̃ua ojepuru guarani mbo'ehaópe, mitã'ikuéra, mitãkuña'ikuéra, mitãrusukuéra apytépe, anive hag̃ua ojepuru. Ha péape ha'e haguéicha peẽme upe rire ou hína umi ojahéiva guarani oñe'ẽva rehe ha sapy'ánte oñomoñesũ avati tupiku'i, juky resa guasu, umía ári ha oĩ heta oikundaha va'ekue pe mbo'ehao korapy. Ha oguata, oguata ha he'i no voy a hablar más guaraní, no voy a hablar más guaraní. Umía ndaha'éi vyrorei, che aporandu jepe heta ambue tapicha katupyrýpe, jahechápa oĩ ko yvy ape ári peteĩ ñe'ẽ ohasa asy va'ekue guarani ñe'ẽ ohasa asy haguéicha. Ha opavavénte ombohovái che ndaiporihápe guarani joguaha. Ápente pe ojejahéi vaietéva guarani ñe'ẽre ha pe guarani ñe'ẽhára, umi ñande rapichakuérare. Ha péape mba'e iñambue mbeguekatúpe, pe Cháko ñorairõ rire oñepyrũkuri heta hendápe oike pe guarani, ha péa peteĩ karai katupyry rembiapo rupive. Pe karai héra va'ekue héra Reinaldo Julián de Cruz da Costa. Péa peteĩ karai arandu guarani ñe'ẽ mopu'ãhare. Ha hese ae, upépe ñag̃uahẽta pe guarani ára mba'érepa pe 25 de agosto. Ha'éngo heta ambue tapicha ndive omog̃uahẽ peteĩ kuatia Convención Nacional Constituyente-pe, umi oñembyaty va'ekue ojapo hag̃ua pe Léi Guasu 1967 guare, Constitución Nacional de 1967, ha hese ae mba'ejerure ae guarani oike ha oñemopyenda ñane retã Léi Guasúpe. Upe mboyve ndaipóri mandu'a mba'evéichagua guarani ñe'ẽre umi ñane retã Léi Guasu umi jaguerekóma va'ekue upe mboyve. Ha pe 1967-pe oñemoinge, oĩ va'ekue mokõi artículo, castellano-pe he'íva Artículo quinto, Los idiomas nacionales de la República son el español y el guaraní. Será de uso oficial el español. Ha artículo 92 katu he'i, El Estado protegerá la lengua guaraní y promoverá su enseñanza, evolución y perfeccionamiento. Umi mokõi ija ha pe haguére, upe mba'e guasuete ojehu hague rehe, ojeporavo pe 25 de agosto, día de la promulgación de la Constitución de 1967, upéva upe ára avei ojegueromandu'a hag̃ua Guarani ñe'ẽ ára. Ha pévape ñavõ ary jajapóva ñande ha upekuévo avei pe mes del idioma guarani, agosto-pe oĩ haguére Guarani ñe'ẽ ára agosto-pe avei. Aguyjevete ndéve mbo'ehára David Galeano ikatu haguére ko árape, ko pyharépe ñañe'ẽmi nendive, py'arory rohendúvo mbo'ehára aguyjevete. Neĩ maitei horyvéva peẽme, pe karai Tóripe avei opavave ñande recháva, ñane rendúvape, heta vy'apavẽ opavavetévape, Guarani ñe'ẽ árare ha ko árape avei Guarani ñane retã pumbasy ára rehegua. Tapehasa porãite ha maitei horyvéva peẽme. Aguyje. Pojopy añuã tuichaitei ne g̃uarã, mi querido mbo'ehára. Aguyje, aguyje karai Tóri. Aguyje. Aguyje, ahí está el contacto entonces con el profe, ¿eh? Con el doctor. ¿Sabes que cuando ustedes le ven a él parece un py'arory, ¿verdad? Sí, te da pirĩ, Rodi. ¿Verdad? Así que.